Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 14 Avril. Nou demare parey labitid avek bann gran tit bilten. Prezidan Ramkalawan in akey komite ki'n reprezant Sesel kot Expo 2020 Dubai, kot Sesel ti ganny trofe lor dan interior design pour son stand. STC i ekspekte ouver en farmasi kot Hypermarket, kot latizann i sipoze a en pri pli abordab ki dan lezot farmasi, e in osi anons reouvertir en magazen lo Praslin. 173 etidyan sorti Lenstiti Teknolozi in resevwar zot sertifika. Emmanuel Madeleine, ki'n fer 3 an letid dan mekanik transpor, in ranport Lakoup Prezidan. Touzour dan nouvel nasyonal, desten bann pti lantrepriz parey Paradis des Enfants ek Lakonpannyen Devlopman 2020 i an kestyon, baze lo diskisyon ki FPAC in annan avek PEMC lo performans sa bann lantrepriz. Sa ti dan en public hearing ki komite FPAC in organize bomaten. Lasosyasyon dimoun ki lwe transpor e Departman Tourizm in zwenn pour diskit lo fason pour amelyor kalite servis ki sa biznes i ofer kliyan. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan in apremidi akey komite ki ti reprezant Sesel kot Dubai Expo 2020, apre ki Sesel ti ganny en trofe lor dan interior design pour son stand dan Expo. Sa dan kategori Sustainability District. Sa delegasyon ki ti konpri Sekreter Zeneral Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar, David André, Depite Komisyoner Expo 2020 Dubai ek Direkter stand kot Expo, Maria Azemia, ti prezant Prezidan avek sa trofe an or ki zot ti ranporte. Prezantasyon sa trofe ti fer lafen mwan pase pandan klotir sa Expo Dubai. Depite Komisyoner Sesel kot Expo 2020, Galen Bresson, i dir ki sa trofe in donn Sesel en kantite vizibilite lo nivo enternasyonal. Sel koze ki tonbe, vre, en ler i difisil, i difisil pour nou kapab konpran e marke e vwar fizikman, me par kont, annou get sitiasyon touris ozordi. Kote pe sorti e kwa ki pe arive dan nou pei. E Expo in zwe en gran, gran rol lo sa, mon pa kapab dir ou la laprev, me selman mon konvenki Expo in zwe sa rol. Ler ou regard lo lenvestisman ki nou pa ankor fini war, menm yer mon'n partaz sa menm ek Prezidan, kantite text ki mon'n gannyen, kantite biznesmenn pe deside la vin Sesel. Wi, zot pe vin rod loportinite lenvestisman, me zot premye, zot pe vin vakans ek zot fanmir. So deza sa i en retonbe enkrwayab. E nou pou annan en reportaz pli detaye dan en prosen bilten. Apre 2 mwan edmi, ozordi i dernyen zour dan zizman ka mert kont Thomas Desbaptistes ki'n ganny akize pour touy son konpanny Emmanuel Badibanga kot lotel Club Med Sainte Anne lannen pase. Manm ziri i ekspekte donn zot desizyon la aswar si zot vwar Desbaptistes koupab oubyen non. Depi bomaten, nou zournalis Julio Moustache pe swiv bann deliberasyon an kour e nou zwenn li pour konnen ki zistans in arive. Annefe, Gail, nou pa ankor ganny verdik dan sa ka. Sa i enn bann zournen pli long, dan enn bann ka pli long dan listwar Sesel. Depi bomaten, Ziz Melchior Vidot pe donn gidans bann manm ziri lo ki mannyer lalwa i marse e ki mannyer i merit ganny aplike dan sa ka. E osi, parmi son 106 paz ki pe prezant avek zot, i annan osi bann levidans ki'n ganny prezante devan lakour toudilon sa ka, ki pe enstri zot lo ki mannyer i devret ganny servi pour zot zwenn zot verdik. Nou pe ekspekte en verdik kekfwa dan 3 a 4 erdtan, tar tanto oubyen byen boner demen bomaten. Mersi, Julio. 173 etidyan sorti Lenstiti Teknolozi in resevwar zot sertifika apremidi. Sa i apre ki zot in swiv kour dan diferan domenn ziska lafen lannen pase. Sa i sarpantye, lenstalasyon elektrik, mason e plizyer lezot. Bann fiy e garson in swiv zot kour depi nivo sertifika ziska diplonm avanse. Prezan pour asiste sa seremoni ti Prezidan Larepiblik, Msye Ramkalawan, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, e Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, parmi lezot. Emmanuel Madeleine, ki'n fer 3 an letid dan mekanik transpor, kot apard ranport Lakoup Prezidan, in osi resevwar sertifika, laptop e son labours finanse par gouvernman pour son bon performans dan mekanik. Ozordi mon santi mon kontan, menm si tou dimoun dir mon ti pou gannyen, mon pa ti pe ekspekte mwan osi. Me ozordi mon'n war pour dir sa ki mon'n fer in annan en rezilta. Mon'n fer 3 an letid kot SIT pour en National Diploma. Ki mannyer keksoz in pase? Well, keksoz pa'n fasil. Parey nou tou nou konnen mannyer letid i ete, tou keksoz i annan son ups and downs. So, avek perseverans, avek determinasyon, mon'n kapab fer li pandan sa 3 an, malgre zot dir ti annan COVID, i pa'n, sa ti afekte mwan parey mon ti pe ekspekte, kanmenm in afekte mwan dan serten kalite fason. En pti pe tro boner pour mon dir kote ki mon pou fer la egzakteman. Mon ankor pe esper ankor enn de keksoz fini pase avan. By ler sa in fini pase, mon ava konnen ki mon pou fer apre. E nou pou pas en reportaz detaye dan bilten nouvel demen swar. STC pe fer prosedir pour ouver en farmasi kot Hypermarket Bois de Rose. Sa farmasi i ekspekte ofer latizann a en pri pli abordab ki lezot farmasi. Sa size ti monte dan rankont ki Prezidan Ramkalawan ti fer avek Lasosyasyon bann Boutikye. En rankont ki ti organize pour diskit bann diferan fason pour ede fer ki kou lavi i desann. Panadol i en pilil ki dimoun i souvan servi ler zot annan bann douler parey latet fermal. E i annan diferan kalite dapre son lefe. Par egzanp, en kalite Panadol Advance ki lakonpannyen Angle GlaxoSmithKline, GSK, i fer, i senk fwa pli for ki sa Panadol normal 500 gram. E i annan Panadol Extra ki kapab 37% pli for. Nou'n konpar zot pri dan serten farmasi e vwar ki i annan en gran diferans dan pri. Pour Panadol Advance ki GSK i fer, en farmasi pe vann 15 roupi pour 10 pilil, tandis ki en lot pe vann 28 roupi pour menm prodwi. E pour Panadol normal, 500 gram ki annan 15 ladan, en farmasi pe vann 15 roupi, tandis ki lot pe vann 25 roupi. Nou'n osi get dan laboutik e pa tou ki ti annan. En laboutik Endyen ti pe vann en bwat 10 Panadol ki fer Lenn pour 12 roupi. Sa size lavant ek lenportasyon Panadol ti leve dan rankont ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti fer avek Lasosyasyon bann Marsan pour diskit lo fason pour esey fer kou lavi desann. Eski Panadol, tou dimoun i kapab servi, ou war en gran danze Panadol. Panadol, bann ti keksoz parey ointment, bann zafer, tou keksoz, ziska lakolera nou import permit. Msye Prezidan, prezan ki arive, ler nou import permit la, ou kontinyen dan rouz. Prezan personn pa le fer vini ankor. Bann ti, prezan farmasi vini, prezan farmasi vini. Ben, en pake Panadol i kout 25 roupi, 30 roupi. Ti vann 5 roupi, 6 roupi kot nou. Mon kontan ki ou'n mansyonn latizann. Nou'n ganny bokou farmasi ki'n ouver. Me selman bann pri. E ofet, mon kapab dir zot, sa i en konsern pour nou. E mon a les Imtiaz dir de parol lo la, parski in fer en resers kot nou pe war ki, e sa ki ou pe dir, se parski ou konnen ki pour dir sa pri ki farmasi pe vann i bokou pli ser ki si ou ti pe vann en pake Panadol dan laboutik. Se la kot mwan mon dir, be dan milye sa, nou tou nou pe pas dan sa bann difikilte. I pa ler pour nou kas pake, pour nou kapab, pour nou fer en kill, parey nou dir. Me pour nou, se regarde ki mannyer nou kapab ede, nou kapab korpere, sakenn i ganny en bout sa dipen, tou dimoun i kapab manze. Me, Imtiaz, ou ti oule adres sa, silvouple? Lo sa ki konsern farmasi, nou ti'n ganny demande pour regard en pe ladan depi lannen pase. Wi, nou'n regarde e mon a dir zot pour dir nou'n fini fer farmasi anndan dan STC Hypermarket. Selman sa bann red tape pour nou kapab get it going, nou pou bezwen recruit en farmasi, nou pa kapab ganny enn lokalman, nou pou bezwen recruit enn aletranze. Nou'n pare, nou'n gete bann pri, nou kapab fer desann pri en kantite latizann. Nou ti pas kot Bois de Rose Shopping Complex pour get landrwa kot STC i annan plan fer son farmasi. Sa shopping complex i deza annan en farmasi laba. Me pour STC i sipoze pli bon marse enn fwa i ouver. I pou kot Gift Boutique i ete. E deza bokou travay in ganny fer avan i pare. Me Msye Oumarji i dir i annan lezot kontrent ki zot pe rankontre. Kan menm en retailer i le fer vin en pe Panadol, bann zafer lasante i vreman serye. I annan en kantite fake products out there. So, selman sa prosesis i pran en kantite letan. Ou pa kapab anmenn nenport latizann, e i pou pran en pe letan. Akoz si Minister Lasante ti annan fasilite pour fast track sa, mon asire zot ti a fer li. Me petet zot annan zot konstrent. Nou ti osi demann Msye Oumarji si pour lemoman i pa ti pou fer sans pour aste latizann dan menm landrwa ki Minister Lasante pe aste zot latizann pour ede fer sa prosedir fer vini latizann al pli vit. Si Minister Lasante pe servi en keksoz, nou pe al rod menm zafer, nou pa pe al rod en substandard. Ouswa si zot dir nou rod en standar pli o, nou a rod en standar pli o. Standar, nou pa pe fer desann standar nou. STC son manda se pour fer desann pri lavi, pa pri standar. Eski sa ti vizyon, direksyon ki STC ti pe anvi ale o konmansman? Non, STC son manda i kler, se pour fer desann pri lavi e pour annan komodite abordab. Ya. So komodite nou annan, fer desann pri lavi, nou fer desann bann komodite. Selman letan ou dir fer desann pri lavi, mon pa kapab fer desann ou pri lavi PUC. Nou napa kontrol lo la. Nou pa kapab fer desann pri lavi lo ou internet. Nou pa ladan, nou pa sipoze antre dan tou sa bann zafer. Selman si gouvernman i demann nou, mon krwar pa si nou pou antre dan pharmaceutical, i zis en side ki nou pe ede pour soulaz sa pep. STC i dir ki dan 2-3 mwan, zot ava kapab konfirmen si zot pou fer en pli gran farmasi oubyen si zot pou reste avek sa enn ki zot pe al ouver dan hypermarket. E STC in osi dir ki zot pou reouver laboutik Praslin pour donn bann zabitan plis swa, swivan plizyer konplent ki zot in gannyen. Nou a rapel ki STC ti ferm tou son bann laboutik dan bann distrik lo Mahé, Praslin e La Digue en an pase e gard zis hypermarket Bois de Rose. Sef Egzekitiv STC, Siana Bistoquet, in dir dimoun pe byen adapte. Zot pa'n ganny konplent lo La Digue, me par kont lo Praslin, dimoun pa satisfe avek pri marsandiz ki zot pe peye. En keksoz ki nou ti a kontan fer kler, se nou, nou pa le compete avek retailers. Se sa rezon ki nou, nou ti'n pran pour nou ferm bann lezot magazen Mahé, bann lezot retail dan bann distrik, pour nou donn en sans bann retailers kapab fer zot biznes, zot aste ek nou, nou kit nou RRP, zot vann li accordingly. Be i paret ki Praslin i pa pe marse, akoz zot napa sa STC ki pou kit sa pri lo sa nivo. So, nou pe fer li konman en pti retailer, pti retail shop, zis pour nou prodwi STC. Pa okenn lezot prodwi, zis sa ki STC i fer vini. Me si bann retailers deor Praslin, zot kit zot RRP, mon ti pou prefere bann dimoun i al shop dan sa, kot sa bann retailers, i tir en pe presyon lo nou, lo STC. Petet i pou pran apepre 2 mwan, akoz plan i fek aprouve. By the time nou fini travay lo la, fer transformasyon, i pou pran apepre 2 mwan pour nou refurbish li, met tou keksoz an ord, ganny son license, la apre nou ava konmanse. I pou next to nou wholesale warehouse Praslin. Yeah. Performans bann antrepriz pe diriz dan en direksyon enkyetan, sa dapre Chairman Komisyon Sirveyans Lantrepriz PEMC, William Zarine, dan en rankont ki Komite Finans e Kont Piblik, FPAC, in organize bomaten. Bann responsab sa komisyon, ki ti osi enkli son sef egzekitif, Georges Tirant, e analis biznes senior, Colette Jean-Louis, in reponn an piblik plizyer kestyon ki sa set manm FPAC, ki par kont tou i bann msye, lo depans e profi ki sa bann lantrepriz in fer dan bann dernyen lannen. Sa hearing ti dirize par Chairman FPAC, Sebastien Pillay, dan prezans Oditer Zeneral. Sa ki'n ganny fer resorti dan sa premye public hearing ki Komite Finans e Kont Piblik, FPAC, in organize, se ki i annan bezwen pour revwar serten bann lantrepriz baze lo zot soutenabilite. Legzanp ki ti ganny nonmen ti lakonpannyen Paradis des Enfants ek lakonpannyen Devlopman 2020, ki akoz zot grander, zot pa pe fer ase profi pour kouver zot depans. En keksoz ki konsern mwan en kantite, se cost base sa bann public enterprise. Mon a donn ou en legzanp, 2019, zot in fer 14 bilyon an reveni. 2020, zot in fer apepre 12 bilyon an reveni. Be apre, pour donn mwan en net profit par anba 1 bilyon. I mean, si ou pe donn mwan, par egzanp, 2019 ti mon krwar 855 milyon. Apre, OK, 2020, i en pe eksepsyonnel, I mean, nou konnen annan COVID, sa i pa en benchmark pour nou servi, i pa en bon barometer, me selman sa i enkyetan, i pa ni menm 10% sa net profit lo reveni ki fer. Savedir cost base i tro bokou, i pa la o 90%, ki ler lorganizasyon i konmans tonm dan sa kategori, ou konmans met en question mark, en, ou dir, be, efficiency petet i pa la. Sa big concern sa, en. Eski i annan pei ozordi ki pour en pe letan, avan COVID, en, ki zot pa ti pe kapab fer en profi e ultimately pa kapab kontribye an term dividend dan kof gouvernman? E si mon, trwa ki imedyatman come to mind ki pe continuously run at a, pa dir run at a loss, zot bottom line i negativ. Se ou annan parey Air Seychelles, ou annan SPTC, ou annan parey Petro Seychelles. I mean, for over the years, zot pe kontinyelman annan en negative net income or net profit ki, mon pa konnen ki mannyer nou pou eksplik sa, me selman i en koz pour konsernen. E annan ki pe performen petet pa tro byen, e annan ki perform treman byen. E si ou get bann dividend ki ganny donnen, ou pe get bann tax ki pe ganny peye, ou pou war bann PEs parey SEYPEC, of course, Leta Labank ti ankor la parey Nouvobanq, menm SCAA, menm FSA, zot bann PEs ki vreman zot bottom line i vreman, vreman ankourazan. Mon ti anvi demande si letan Msye Zareen ti pe reponn kestyon Onorab Gill, mon krwar, i ti pe dir i annan en pe ki pa pe perform. So, mon krwar i enportan pour nou piblik deor, pour nou menm nou konman manm Lasanble konnen kantite sa bann lantrepriz ki nou annan ki tonm dan sa kategori ki pa pe perform. Wi, la ou pou annan ou bann, par egzanp, ou annan 2020, ki ti annan son cost ti bokou pli o ki son reveni ki ti pe anmase. E la i annan en rapor ki nou ti fer, ki apre in ganny, son board in ganny apwente, en lenvestigasyon, something ki pe ongoing. Ou annan Paradis des Enfants, parey mon'n nonmen avan. Postal Services, byensir, dan son kote, sa bann loperasyon ki i pe fer avek son cost, i enn ki en pti pe osi konsern. Par kont, apard pert ki serten lantrepriz ti'n fer akoz pandemik COVID-19, tou bann lezot gran lantrepriz tel ki SEYPEC, PUC, SCAA, in perform byen pour lannen 2020. I annan evolisyon, i annan en ta bann public enterprise ki'n ganny kree some time back, en. La nou at en crossroad, mon krwar, deba i bezwen konmanse, dan ki lespas gouvernman i bezwen ladan. OK? Si dan lenerzi, dan ki lespas ou ladan? Si dan transpor, dan ki lespas ou ladan? Si dan finans, dan ki lespas ou ladan? Si dan servis ek devlopman, dan ki lespas? Mon krwar nou bezwen onnet ek nou lekor, nou bezwen asize gete, avek sa evolisyon, nou gete lekel ki vreman irelevan, lekel ki pa relevan, lekel vreman ki neseser. I mean, lekel ki we can make do without. I mean, sa i vreman enportan. Byensir, sa i en prosesis, en. Mon pa pe dir demen ale, so, ale tir en PE. Non, that's not mon pe dir. Me selman sa i bezwen konmanse la pour nou get somewhere. Apre note, riske annan bann ki pa la, bann sekter ki napa en soz ladan, ler nou pe fer legzersis, nou dekouver, be sa i nepli relevan, be nou bezwen sa enn. Be nou pa ankor ale pour al grat sa fon sa barik pour nou gete. Eski i byen kot nou ete? E mwan, personnelman, mon pa believe pour dir nou byen kot nou ete. Nou bezwen konmans sa konversasyon, nou bezwen konmans sa debate onnet e ouver, en. Sibvansyon ki gouvernman in donn bann PEs an 2020, i 560, sorry, 563 milyon, en, ki quite significant, en. SEYPEC pour lannen 2020, nou annan en total revenue of 4.6 billion. Sa ki la pour SEYPEC. STC li, i ti 1 billion. Apre, bann ki pli gro ki nou annan, i osi PUC, li i ti 1.5 billion li osi. Sa trwa pour le moman ki par lao 1 billion ki nou annan dan nou record. E selman en lot osi ki nou war son reveni i ase o, i IDC, the group, li i 555 milyon total revenue pour dan 2020. Bann manm FPAC ti osi abord size saler ki bann o zofisye sa bann lantrepriz pe gannyen, e osi dekalaz saler avek bann travayer pli ba. Si nou get saler, bann packages dan bann public enterprise. Mwan, si ou pe regard bann senior executive, par egzanp, CEOs, i pou varye depan ki, byensir, ant 40,000 e i kapab ale up to maybe, avek, mon pe koz ek bann allowances, mon krwar, 142 allowances, me selman excluding osi bann bonus ki ti abitye gannyen dan lepase. Nou, nou napa en manda prensipal lo zot saler, lo zot kantite dimoun ki zot anploye. Me selman i annan en travay ki nou'n konmanse atraver led nou pe gannyen avek gouvernman Ameriken pour regard konpansasyon dabor bann senior executive. Nou konnen board i ganny reglemante par Minister Finans, me regarde ki mannyer nou kapab kree en framework pour kapab ki letan bann board i, so bann nomination committee i aprouv bann saler, i annan en framework ki kapab ed zot e ki zot fer keksoz akseptab. Dan son remark pour ferm sa rankont, Msye Pillay i dir ki fodre pa ki komite i konsantre zis lo rapor Oditer Zeneral, me ki zot merit regard bann lezot laspe bann antite. Sesyon Lasanble Nasyonal yer ti dernyen sesyon pour sa premye trimes. Lasanble pou repran son travay dezyenm semenn mwa prosen. Me dan sa letan recess, i annan lezot travay ki manm Lasanble pe fer, tel ki sa sesyon FPAC ozordi. Alafen dernyen sesyon yer, Speaker Roger Mancienne ti demann manm Lasanble e manm piblik pour fer refleksyon lo lavenir pei e Lasanble. Mon pou pran lokazyon pour swet bann manm en joyeuse Pâques. Pour nou piblik ki pe swiv nou, fotespere zot a pas en bon lafen Semenn Sent an refleksyon lo lavenir nou pei, e mon envit bann manm osi pour fer osi menm refleksyon lo lavenir nou Lasanble. Mon swet zot bonn fen lasemenn e mon swet zot bon kouraz pour zot travay ki zot pou fer dan zot distrik. Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers in anons depar Msye Conrad Benoîton konman Sef Egzekitif SEYPEC, ki'n pran lefe depi le 1er sa mwan. Prosedir pour apwent en nouvo Sef Egzekitif pou konmanse byento e SEYPEC pou pibliy sa pos pour ki bann kandida i kapab fer laplikasyon. Antretan, Madanm Sarah Romain i reste konman Sef Egzekitif par enterim. Manm Lasosyasyon Dimoun ki Lwe Transpor in zwenn avek reprezantan Departman Tourizm pour diskit lo plizyer size ki zot dir i enportan pour amelyor servis ki zot met a dispozisyon bann touris ki vizit Sesel. Reprezantan Departman Tourizm, Paul Lebon, e Chairman Lasosyasyon Dimoun ki Lwe Loto, Vincent Padayachy, i donn reaksyon lo sa rankont. It was a very good meeting, very fruitful, e tourism in konn en pe nou bann problenm ki nou pe rankontre, e nou osi nou'n aprann en bon pe ek zot, zot in partaz lopinyon. Nou'n diskit lo sitiasyon loto, car hire, loto pe vye, loto pe ganny bokou boubou lo la, e ekspektasyon kliyan ler i vini, zot pa ekspekte pe ganny sa bann servis parey. Alor, se sa nou'n demann tourism pour li get en pe ladan, akoz zot pe fer marketing, zot le en bon servis osi ki arive Sesel, e nou osi konman en service provider, nou le donn en bon servis. Me si nou lanmen i anmare, nou pa kapab, i vin en problenm. Se sa ki nou pe rod sipor tourism, e ki nou a kontinyen ganny touris i vin dan nou pei, vin rod sa servis, repete, kontinyen repete vini, e fer marketing pour nou, ler zot sorti la, zot ale. I malere, ozordi nou ti ekspekte annan Land Transport ki nou, i nou minister, ki nou tonm anba la. I malere zot napa letan pour nou, zot pa'n kapab vini, zot napa letan pour nou kapab dir sa, e nou, Lasosyasyon Car Hire, nou annan apepre, nou annan plis ki 1000 loto lo semen. Nou pa war li, zot pa'n war li enportan pour vin meeting. E nou apresye ki tourism in vini. Nou kote Tourism Department, nou estim e nou war en gran lenportans avek tou bann key stakeholders ki zwe dan pei. So, konmsi Car Hire Association, car hires an zeneral, be it Taxi Association, taxis an zeneral, DMCs, and boats, charter, ensi de swit. Akomodasyon, obviously, i form en gran parti osi. Me selman, i zis pour demontre ki i enportan pour nou pandan sa lesanz. E pour nou, nou'n war sa meeting, it plito was more of an open dialogue. It was a bit of an informal konversasyon. Vreman, nou'n aprann en bon pe keksoz. Mwan, personnelman, mon'n aprann en bon pe keksoz avek lasosyasyon, Msye Padayachy, avek lekip ki ti la. E ti enteresan, mon kapab dir. E lo en laspe Tourism Department, wi, nou annan en purview in the sense ki sa servis ki kliyan i gannyen lafen di zour, sa quality of service dan nenport servis ki i pran dan pei, avan ki i vini, be it en car hire, be it en lot fasilite, i reste primordyal la, akoz parey Msye Padayachy in dir, e se sa ki pou fer sa retonbe negatif ouswa pozitif demen. Parti United Seychelles in anvoy bonswe pour tou dimoun pour sa Semenn Sent. Son mesaz i dir ki dan sa moman selebrasyon, fodre mazin bann ki pe lite pour fer de bout zwenn. I dir ki par ed lezot soulaz zot soufrans, sa i fer mazin zot devwar konman kretyen. Mesaz i dir ki les leker selebrasyon lafet Pak vin en mesaz lespwar e renouvleman. E se avek sa nouvel ki nou ariv alafen bilten pour tanto. Mersi pour ou ki'n la avek nou pour swiv nouvel. E bonswar.